Shalom. Selamat Paskah. Huriani Tuhata, taparade maroha nang pikirata, tapukama perminggota di manogoton. Tapuji Tuhata marhite namarede, sian nomor 33 ayat sada dohot 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana. Aryodo na jinadihon ni Jahoba, marolop-olop jala marlas ni roha mahita disi. Batu naong binolokon ni aka pade bagas, imagabe batu parsuhi, pinamasani Jahoba doi, halo ngangat doi anggo di matata, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate dohami Tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hama matemi, ala disodangi hodo tanoman nami, asa marpakirimon nama ngolu hami, ala ni haheheonmi, dang pola bemabiar hami mida hamatean, ai hodo uluan nami, ruas modo hami, di pausat hodo hami sian hahulomon tuhati uron, sian hamatean tuhangoluan, atong pargugui mahami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporseaon na mangolu, pai masahat hami tulabungmu. Amen. Maredehita sian nomor 34 ayat sada.
Patik ni debata di minggu tasadarion tersurat di sada Korin biduonom ayat 20. Ayarga do hamu ditobus, dibaheni pasangap hamu ma debata marhite-hite daging muna, dohot marhite-hite todi muna, ay debata do napunay. Atong rap mangidogogo mahitasian Tuhan debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Maret dehitas yang nomor 10 ayat sada dohok 2. Tatopoti madosata. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Na pungudo hami di jolom martangyang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham nagodangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami. Sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguli marohanami. Asamu baroha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangoluhami. Amin. Tabege mahata baga-baga, taringo tuhasesaan ni dosa.
para siroha jala pardenggan basa do Jahoba, labat tarimas jala para siroha godang, dang dibahet tuhita hobar tua kadosata, jala dang dibalos tuhita hobar tua kahajahatota, songon asini rohani mama mida aka anakna, asini rohani Jahoba dia kana makabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amen. Maredehitas yang nomor 632 ayat sada. Hatani debata turpuk ni hari mingguon, tersurat di pesalmen bidu 100 tolu, ayat sada sahatu ayat 5, tajahama marsika sorin. Ede sian si David, puji ma Jahoba aleto diku, jalan nasa rohaku di bagasan memuji goarna nabadiai. Ibana do manesa do sam sudena, ibana pamalum aka sahidmu sudena. Ibana pamahap roham marhite-hite dengan basa, asa mulak posoho songon pidong raja wali. Ido sahakna. Mertua do akan natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Maredehitas yang nomor 96 ayat sada dohok tolu. Tuhan Yesus aina hero ibana songona nidok nai haleluya haleluya dunga he Yesus haleluya haleluya dunga Tidakon maha porsiau tai, songon hina tidakon ni dongata saha porsiau disadok portibion,
rak maheta mado. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu naso hatu dosan, natu mo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siantodi parbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata, natu maun na bernit, di panguhuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua torudung ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon, nama naik tu surgo lahu hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disimai bana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohok namate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohok dihasesaan ni dosa, dohok dihatai namadok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohok dihangoluan nasora suda. Amin. Kor ina Deborah. Huriani tuhata amanami dohot inanami hahaangginang na pinaribot tabigima titing namasa di huriata di bagasan na sa mingguan Minggu tanggal 17 April 2022 Parhalado HKBP Batam pasahaton mau liate tuhamuna aka amanami hinanami dohot hahaanggi pinaribot naro marminggu di bagasan sadarion
lumobi ma tuhamu dongan saha porsiaon na odope parjulu sahat sahaliro marminggu tu huriau. Na parjulu goar ni minggu pesta parjulu parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus manang pasca parjulu. Topik minggu nunga hehe Jesusi. Na paduahon buha ijuk, na mangulahon buha ijuk, manguluhon buha ijuk dipukul opat na sugutan ima amang pendeta Joshua RH Togatorop STH. Na patuluhon pasca parjulu mingguta sadarion ima pesta parjulu ari parningotan haheheon ni Tuhata Yesus. Khusus pelayan kolektan dohot penerima tamu di Hobasi seksi paropuan huria domu tu parheheon ina jala ganup sipul ibadah umum di parade seksi paropuan huriata do telur pasca tu sude parmingguon tajalo ma anon laho mulak di pituni garejata. Na paupatkon pasca paduahon manang padidion nabadia marsugot Senin 10 April 2022 marpungu dohita di Garijaon songon minggu nasomal ima parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus sian namate manak pasca paduahon patu paot tado sahali parmingguon ima pukul 10 wib laos disima patu paon ni huriata padidion nabadia tu ianakon ni huriata torop nasida 10 halak 12 halak bawa dohot 2 halak borua. Na palimahon papungu peliat tujulu na parjulu manguduti titing di minggu na salpu di mingguta sadarion papungu peliat tujulu dohita tu kategorial paropuan HKBP. Na paduahon marsugut di paskah paduahon papungu peliat tujulu dohita tu bakti pasca ulaon diakoni sosial manang karitas emergensi HKBP. Nomoronom danak nasorang na parjulu na di hari Senin tanggal 4 April 2022 di basa-basahon Tuhata sada danak boru di keluarga Bapak Nathanael Simatupang inangi Elvi Emita boru si Hobing alamat Baloi Kolam RT Pitu RW Saplonom Wek Baloi Kolam sektor sada sehat donatorasna alai dakdanaki opname di Rumah Sakit Harapan Bunda. Na paduahon na di hari Jumat tanggal 8 April 2022 di basa-basa hotuhata sada dakdanak bawa ima Jonathan Gabriel Pasaribu anak pertama di keluarga Bapak Erik Ipan Riwanto Pasaribu inatai Winda Marbun alamat Bengkong Permai Blok D nomor 57 RT 2 RW 3 Wek Bengkong sekitar sehat dodak danahi nang natorasna. Na papituhon Sermon Distrik hari Selasa tanggal 20 April 2022 Sermon Pangula Nagoktiki Sadistrik 20 Kepulauan Riau maringanan di kantor distrik di Batam Center masuk pukul 10 WIB. Na pawaluhon penerimaan guru di SD Valentin sesuai surat kepala sekolah SD Valentin HKBP Batam akan menerima guru di SD Valentin barang siapa yang mau mendaftar agar melengkapi persyaratan sebagai berikut. Yang pertama, memiliki nomor unik pendidikan dan tenaga kependidikan atau NUPTK. Na paduahon sarjana pendidikan diutamahon esada pendidikan guru sekolah dasar. Na patuluhon usia maksimal 40 tahun. Na paupaton mampu bekerja sama dengan tim. Na palimahon memiliki minat dan terlibat dalam pengembangan kurikulum sekolah.
Nah, Ponopon terbiasa menggunakan platform belajar daring atau Google Meet, Zoom, dan aplikasi belajar dari daring lainnya. Lamaran diantar langsung ke alamat Jalan Kamboja nomor 1 Lubuk Baja setiap hari Senin sampai dengan Jumat pukul 8 sampai jam 12 WIB. Tertanda tangan Kepala SD Palentin Bapak Jamanto Simamora SPD Keguruan. Nah, pasiahon kunjungan tamu huria. Nah, perjulu Hobartu surat sian Lembaga Pengembangan Pesta Paduan Suara Gerejawi Daerah LPPD Provinsi Kepulauan Riau. Nah, perjolo di Minggu tanggal 24 April 2022 pukul 10 WIB. Rodo tamu ni huriata ima tim paduan suara wanita PSB dohot paduan suara dewasa campuran PSDC Pesparawi Provinsi Kepulauan Riau. Nah, paduahon di Minggu tanggal 1 Mei 2022 pukul 11 WIB. Rodo tamu ni huriata ima tim paduan suara remaja pemuda Manang PSRP Pesparawi Provinsi Kepulauan Riau. Laho patu begehon kor lagu pujian nanaing dipertandingkan di kegiatan Pesparawi Nasional ke-13 di daerah istimewa Yogyakarta pada tanggal 19 sampai dengan 26 Juni 2022 tatangnya konma asa mardalan Jalamonang Nasida. Napa sapuluhon sumbangan, napa sahaton sumbangan bunga altar di hari Minggu di hari Jumat Agung dohot Minggu tesadarion ima sian keluarga NN wek baloi center Mauliate ma di Nasida. Warta keuangan Huria 809.714.116 rupiah, pembangunan 64.108.361, pusat 24.351.700 rupiah, total 898.174.177 rupiah. Songonima titing namasa di huriata di bagasan nasa minggon di pasu-pasu tuhata manasa titing ni huriana. Amin. Maredehita sian nomor 635 ayat sada dohot udukna. Tapasahat ma peliata pelian sada A dohot sada B.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate. Dohot pikiranmu nabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Hamuna kadongan jamita di mingguta Perningota di hayaheon ni Tuhan Yesus sadarion tersurat di Evangelium ni si Lukas bidu 24 ayat 1 sampai 12 sonoma didok disi alai di hari perjulu dung hari sabat Roma nasida masai sugu tutanomani matat na khusus na pinature nasida alai nunga digulang batui sian tanomani di dapot nasida jaladung bongot dang jupang nasida baken ni Tuhan Yesus jadi najut roha nasida mernidasa gabe jongjong ma di labung nasida dua halak parabit na marlinang-linang alai mabiar marwa nasida jala uduk nasida manaili gabe ninna halak odeng matu nasida buasa lulu muna na mangulu dinganan niakan namate dang disoni bana nunga de pahehe bana ingot hamu ma nahi nahatahon na itu hamu uju di Galilea do pe bana ai di do iko pasahatonan izolmai utangan ni halak berdosa jadi parsilak konoton jala mula mangulu mai bana di hari patuluhon jala dingot nasida mahatanai gabe mula ma nasida sian tanomani diberitahu masa sude nai tu 10 sadai do tudongan na saluhna si Maria Magdalena mai dukon ni si Yohanes dohot si Maria ni si Jakobus nang akan asing namadongani nasida bawahot tuaka apostel iraturi-turia doaka hatai di roha nasida jala dang dihapor siai alaihehe masih Petrus merluzong tutanomani di pauduk madirina pulik ma diida peak akas sapu-sapu nai dungi muli maibana hutlongang dorohana marningot na masa disi ima sahakna hamuna kadongan na hinaulongan di bagasa tuata Yesus Kristus sadario pesta na Belgado dihita marningot hahiheon nitu hata Yesus mulu hahiheon ni imatadda ni hamonanganna manaluhon kuburan ni do manaluhon dosa manaluhon ng hamatayan alani baru pertama kali terjadi tentang kebangkitan. Adorak so tuhata Tuhan Yesus dangaung dope headi begi jolma taringot tuhai heon. Agama-agama manapun itu belum pernah mendengarkan tentang cerita realita tentang kebangkitan, tetapi Tuhan yang kita yakini Tuhan Yesus baru pertama kali terjadi tentang kebangkitan ini. Resurrection. Namangihu museyak kadongan tradisi doi di halak Yahudi dak kolat tikini hama mate ni Yesus mulodong modding mate keluargana pamana dimakamkan hari ini besok pergi untuk membawa minyak wangi dan yang mahal
untuk meminyaki kuburan daripada keluarganya. Artinya terjadi 1 hari atau 1 malam setelah dimakamkan. Tetapi ini hari ketiga karena hari Jumat meninggal, hari Sabtu adalah hari perhentian, dan sesuai dengan perkataannya hari ketiga buah-buah ijuk mereka pergi, tradisi mereka si Maria beserta perempuan yang lain membuat minyak nahucus yang sudah dibeli dan minyak yang sangat mahal. Ibu Nasida mai lau mamiahi kuburan ni Tuhan Yesus. Suguk menuguti diperkirakan mulai early in the morning pukul 4 Mei botare. Dengan keberanian perempuan ini, karena peristiwa hari Jumat itu mereka masih mengingat situasi kondisi yang tidak baik. Sesudah musim kuburan ini mesti dikawal oleh perwira-perwira Romawi pada waktu itu. Mereka berangkat dengan membawa minyak. Ima keberanian niak kainaon akka parupuanon didorong holong ni rohana tutu hatta Yesus Kristusi. Tetapi apa langkah mereka? Dan jadi bedimiahi aisolisi bebana. Jadi mabotota bahwa mereka itu pandangan yang terakhir yang membawa beban kepada mereka adalah kematian. Sianima berengotta mulma mereng namate hita. Kalau kita melihat orang yang meninggal, baik itu orang tua kita, saudara-saudara kita, bukan kematian itu segala-galanya, tetapi kebangkitan haheheonai dan disibibana. Alanido tadda ni Tuhan Yesus naung hehei adong mang na piga-piga di pabua di son dang ditanamani bibana ipahohom jo anak kon nai aung do sekolah minggu japitu tu si may buwan isom man na diwasa aung do paskana iso na aung paska. Dang disibe, dang ditanamani be Tuhan Yesus, ngangangang, jala batu nunga bergeser, di bereng mak, bah, memang hati-hati adong do sitakko bakke, lapatanna. Ibereng-bereng do halak Romawion namate ala ni gudang ni arta di Israelon dipake cicinna horkorungna sibungna manang jomna jadi borongin nai pitur digali do kuburanon asai pabuati ahon ima mas naon aung do kejadian di Medan. Tak persoalan bau mengnawano ni asal madong memiliki hartaon. Toroma perempuan ni dibereng ma dang disibe sada ado guario betuon nebelgano betuon inang dang ke betul betuon sona di hari Jumati tabigi adok sada namora nang mempersiapkan kuburan nak ngadi tata hinani tersongon hita marupani ngatabai betu gutta sonima sisi monon iba emma kuburanna do batu jala bidokon ibana ma tu somma tano pamuna Yesus ki ninna idubanna tu tanoman ni namora do Tuhan Yesus sidang di Golgata ibibana dang di seputar ni penyalipani alai
di tanoman namora mebana, jala di tanoman nasangap. Kalau saya mau menceritakan kuburan di sana, kalau mengarah sebelah timur, naima mulai hepeng Indonesia 2,5 miliar. Tunga pala husukud doi nangi do tamu namang. Puasa saya menghadap tu timur kuburan non. Didok nasida ma asa sia timur doroan nom Mesias. Asa doh nasida di pahehe. Ima pengertian nyala jauh na soporsea tu Yesusi. Jaladang adong di si bunga-bunga. Molo naeng lao tu si batu madibuan na namat sayarga. Ipiakko ba di sidak songok kita ibu ma bunga. Itu hor. Baru Roma muse penjaga kuburan ni ibu me muse tong musibay sana saya tuhor. Allah ya mutu podok ranggon dok tu akalan nasinge. Jadi batu ido dangadong na tibbo di si takpola dong marsilang di si kuburan di Israel. Jadi batu i pedang boy dua halaki menggeser ributi. Ikon lobi do dua halak lau menggeseri, bahkan 5 pedang bui bergeseri. Jalan na belgadui, jalan nungau berengi batui saya disiru penuangi. Imana menutupi kuburan itu Tuhan Yesus. Kain kafan ima, kain kafanon, baju-bajuna di sima tinggal. Ima pengertian na teologi di Eropa bahwa yang lama itu ditinggalkan di dunia ini dalam kuburan itu, dan dia dipermuliakan oleh Tuhan, dipakai manusia baju kemuliaan. Jadi mempunyai arti semuanya. Dugi muse di debatado merita Tuhan Yesus Kristus malaikat 2 halak di si. Karena orang yang datang ke kuburan itu supaya tidak kosong kejiwaannya. Ipakulingi ima parupuanon do sisianon marhua hamutuson inna. Dia lusi parupuanon mamereng Yesus moladong do diboto hamuna pabuah hamuma sahwala muse Yesus kinin nadang idok konanaki. Roma muse malaikato suruh-suruhanon namar pahen nabot taron didok ma wasa luluam muna lami pagugurun tarsoni dok kay naon sipata do huibas kay naon mulo arong bayin na hibas pitor lado berikati di mabuat tulu aranggon ipasobu do rana siya sudi mabigin rana do arwa. Ngolak ni dia nak kiningan halan yamme. Guga sudi. Ni makan isang aja do haro igotil muse. Imane? Tadda na igotil di. Jadi do hamun nakadongan. Wasa dulu muna jol mana manguli tonga-tonga ni akan amate. Ima padok ni suruh-suruhan ni dang disobe bana unang lului hamuna na bangoli tonga-tonga ni akan amate. Jala akan nabadia di parhehe di Tuhan Yesusi marhehe doi satu apuan ni debata lama hamu tu Galilea juluanan na do hamuna ninna disi. Ternyata perempuanon lau nasida romu se dipabuat di tongat dalan di perdalanan ni Roma muse akamu akasisiano doho apostolon la tu tanomani dangisi Roma muse nasida marpungu di Galilea tutu nunga hehe Yesusi nga disiba na mangacari Yesusi nga disiba Tuhan Yesusi
Jadi langsung nido dihita kamang do tamunak kainang tadda ni haiheo ni Jesusi ima tadda ni hamonangan talu banua toru dang adong besoropna jala saupa bua tu hamuna buasa haro adang di hauna pinar silangi di ponggoli hai na anggona dua nari di ponggoli doi rosak doi jala diturbingi akka pidong doi itu tradisi penyalipan dang dikuburi lo mamang na piga bulan oni dialangi akka gulo mang na pidong mang na dia mai ima tradisi disi ala yang go Jesusi adong do na majalo asa unang isibana asa dimakamkan di mana dikuburkan ahar lapatan nyon nga disuri rakko ni tikinarubi yang turun ke dalam kerajaan maut ima panidang yo kaporseotai dakolak kita di Banua Tonga di tubus tu hatta alai do akan amate mulai na sia-sia damina porsea tu debata turun ke dalam kerajaan maut dirosaki maka rattenai makanong matei hehema sude jolma ido artini hai ono nama cayar gasi tutu arti daripada kebangkitan ini sungguh-sungguh menggugah pikiran kita bahwa kita tidak lagi dan saudara-saudara kita yang mendahului kita tidak di situ lagi itu. Ima pengakuan iman yang turun ke dalam kerajaan maut. Turun di bana dan di tonga-tonga ni langiton ahado di Banua Tonga oni bana getuk-getuk sampai sudah raksoni tapi dia turun dia bekerja di bawah untuk menebus dosa manusia ngakilir bekan kilir lu artinina dung ditan yang turun ke dalam kerajaan maut na tuat tu Banua Toru tuat isi patuat ton dung ditanam dia masih bekerja untuk menebus orang-orang yang mendahului sebelum Tuhan Yesus meninggal mati dia bekerja itu melepaskan semua kungkungan daripada iblis itu membawa rohnya alaina porsea tu debata ima itu arti ni hamonangani haheheoni jalan merngulu dai baru alanido pesanna adong meng napiga pesan di dokot debata merhite-hite suruh-suruan dai lau mahamu beritahu kamu mak jadi setiap orang yang merayakan kebangkitan Tuhan Yesus itu tugasnya ialah memberitakan kabar baik koma ima berita hamonanganon mulu adong nadangol mulu adong na berduka namar sahid beritakan kebaikanmu kepada mereka unak saya hatai zolma ditikian sonod dodang soni tiki sonari ke depan kita berjalan jangan mundur Haotodwe itu yang terbodoh di dunia ini. Ya. Coba jolmudo kotike purus ge HMC sonodo. Sekarang lain zamannya. Kita harus jangan melawan arus. Ya. Beritahu kamu kabar baik itu dang nama dokom merjamita mahamu sude alayarong dono ang na berduka na bergumul nahurangan nak kamang do tamu nak kenang hadirlah di situ sebagai tangan Tuhan mulai do hatabatak sikap ni Tuhan Yesus beritakanlah berita keselamatan itu kepada mereka carana songo dia madong do songo nina mangapuli do ibana latakang tiki ngulu na mate may dokon imeda singok-singok matu hoi asal nak terjadi musena tekangan nama sahai suami minna dan unang membebani kehadiran kita tole mainangda
dang nata halomohonon nak peta botonya tekang di bana alai tujulu menangda sai na pulan ni Tuhan ido ho jala sari honon naho. Itulah kabar baik, bukan untuk membebani kehidupan mereka. Dan yang kedua, unang bese taringoti masa-masa lalu. Masa-masa lalu sudah ditinggalkan Tuhan Yesus, kain kafan tinggal di pemakamannya di lubang kuburannya itu. Ima tadana asa ke depan itu akan baru mah kita berpikir wawasan yang lebih luas. Ternyata di pabua si Maria Ido do Maria Jakobus do si Magdalena dang disibe Tuhan Yesus ngahehin nebana ngadi Galilea na betahuma tusinna, dia memberitakan tugas-tugasnya. Berita nauli mulu arong no namar sahid main nasahid dia pei ngaposi jala di dokter ikon piga-pigarin ma alai berita kesukaani ingo Tuhan ida pasti do malum sahib mon unang dokon borak di bah mati na mau huberengin na lasodo nya mati na roha do ikut kabar baik do pa buau tu jolma. Jangan kehadiranmu membuat beban kepada orang lain. Jangan di mana kalian tinggal rumahmu, jangan membuat beban kepada lingkunganmu. Tetapi kehadiranmu adalah berita kesukaan. Las rohani jolma kehadiranmu. Itu artinya kebangkitan ini. Ditinggal hunibana do kuburani itu adalah pikiran yang lama dan beban yang sangat berat ima batui. Dia menggeser itu, dia bangkit dan dia pergi untuk memberitakan bahwa tu zolma soni mabibatta lobi sebatui. Tetapi kehadiran daripada suami kepada istrinya menghibur, menyemangati, istri kepada suami menyemangati, orang tua kepada anak-anak menyemangati, anak-anak kepada orang tua menyemangati. Itulah tugas kita yang merayakan kebangkitan Tuhan Yesus. Itu benar sampai 2 halion tapi setahunnya. So ini mana kenat tahun. Ada papung pilihan nasida. Kabar baik. Ditinggal hujabuna. Ipakai baju na botar, ipirana, adong dorana memijami di bayala dan adong baju na ngalunas sisure. Bere kamu mah hola nalani asa uli namar Tuhanon, namar haheheonon. Nasida tampil untuk mengumpulkan persembahan kita. Tapi orang Mesir mengalir 1000, anggoy nga luar biasa bi. Itu. Alai hirana suarong doa mutu salon nate, dah ngadong nate. Cukup doholak kamu sendiri. Itu. Marberita na uli mahamunenang memang akai na ido sude nang dijabu mulai si Tuhan Yesus. Kebaranian nai laut kuburan. Ibu muse miak narga. Habis muse dang kosong dang hampai bana. Lai bana muse tu Galilea. Perjalanan ni sia kuburan oni nang arong doi hira-hira 12 jom main na 8 jom sokoni ma. Dauna sia Golgota o tu Galilea i. Di seputaran di Jerusalem itu nyani. Ale merdela duda sida tu si. Ipa buah tu son, ipa buah tu san, lau muse tu kuburan, ipa buah tu san, lau tu kuburan, lau tu san ngadi si Yesus marpungu ma di bagasa Tuhan Yesus si sude jolma majalo berita nauli. Ima kainang tugas mote berita makana denggani tu akan akot anak komuna. Moloroa mata tu jabu berita mana denggani. Arong do soni kainai di Jakarta on. So sa do pitu jabu dang ibu ke depi sepatu na ililig maho. Sada. Padua nalaro harotu sakwate. Dua terbebas sudi. Ko berita naulido. Ay mulo ganteng-ganteng suami on, hamu naru na banggay si oh berarti inatay malo mengurus bain na mululuyo suami on, hamu na do dipersalahkan. Itu. Kamu
kamu dipersalahkan. Jadi tugas peranan ni ina ide banedokon keberhasilan ni ama ada di belakangnya yang kita tidak bisa lihat, yang mendorong si suami itu menjadi sukses. Itu dah. Jadi soni mah mau kena te kurbu naipe. Itu. Gubunya cali jongjok kamu nalai turdua ya dehon. Apalagi ngabalas din depi tanah kopi todak kamarede sonare tortulu-tulu medeo kamu sehali jongjok kamu nadisi. Alai unang terkaluar. Na sugu rohani Tuhan Yesus mamereng jol mana kaluar songoni. Risiko dui, risiko. Semua jongjong. Au tikisoi dison paling partor hami au tulu hali au berminggu. Tulu hali. Jadi hamu pesongoni do. Ate. Ima berita hae non anggia ma sudehi ta marngulu nai baru tugas ta ima memberitahu berita nauli akan adinggan tu akadongata menyemangati mengampuni dohot mengurupi nasida astaruli nasida di hamonangan itu hatta Yesus Kristus. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan Yesus naung hehe siat tanomani naung monang menaluhon kuburan dosa doh hamati adi doh mahami na pungon hamonakon di gudang ni noang buban betu na macay balga nang maduduni hami keluarga nami be yanakon nami gulang may Tuhan marhite-hite tod di porbadia sude buban sude akatan tangani nang si anak kaya nakon nami asa monak kami tu hapi na monang ni haheheomi. Saya hubaritahu kami makanadinggan tu sadok dongan nami lingkungan nami nang tu keluarga nami be. Hipas be mahami saluhutna. Sah diho mangulu nami. Mariti Yesus Kristus naung hehei. Mauliate madiho. Tangi ho tangyangon. Amin. Amo kadongan marede mahita laos tapasa mapilian tujulut kategori alparupuan ituntun akamat taparhaladom mate marede mahita.
dehon saya nae jong mahamuna. Tatangnya koma pilihanon. Ale debata manamin na di Banua Gijang, hodo haroroan ni salut si leo na dengga do na saulibasa na mauliutus. Upasatami masian na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho, sejalo may gaybiwap na hutus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti, asaw parhasya kami pilihanon, pati bulon na rajaw mo tonga-tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam mutadahami gudang ni silihon-lihon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan debata manami para si roha mauliate ma roha nami jala pujion nami ho ala naung ditubuon ho hami padua haliho siang gudang ni asin ni roham tu pakirimon na mangulu marhiti-hiti haheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate nunga gabe si palua jala si pangulo anak mi di hami jala ibana Tuhan nami ibana ulu nami si utonon nami namarlas ni roha doa hami nuaing marningot haheon nai nunga talu si bolis, talu hamatean, ay nunga monang Tuhan nami. Ulu balang nagugui, ibana do manugion hami sian hamatean, tuay heo sugut. Alani ubay nu pangido hami, saya si maroham, patugu mahaporsyaon nami maniuk berita nauli, asa unang ganggu rohan nami dinahubulu sami hamateani. Saya sungguli marohan nami do rohani dongan nami. Asarap hehe hami siap parrohaon na buruki asa tarulah kami parangin na baru saya pasu-pasu mahuriam dohot perbarita nauli na mamaritaon hayon ni Tuhan nami asalam tersunggul akka pili na pidim roha jala hehe siat dusa nabi saya papos marohan nami makkaporsyai nang mardami jala merdumu hami tuho ala ni perdingganan na pinatupan ni anakmu saya pasabam jala pamalu marohan nami topa marohan na iyas dohotod di namarsiho di bagasak kami asam tarhajong jokok kami nang pitor hami alani hati gora na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus saya sungguli mapakirimon na mangulo di hami asa tarapul rohan nami marningot akka dongan nami naung jumulo ni alak mi jala asa tarapul rohan nami manaon si taono dia sianganon saya puli maakkan nama tean nadangol na pugus na somarina akan nama balu dohot akan nama lungu tu Banua Gijang marhite-hite haheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang saya pinarbadia maguarmu saya roma harajaonmu saya saut malomo ni roham di Banua Tongau Songon na di Banua Gijang leon matu hami sadari onang uluan siapari saya sama dosa nami songok panesa nami idusa ni dongan na merdusa tuhami unak kami togia tu pangujunan palua mahami sian pangago.
mahamu di bagasat dame jalo hamu mah pasu-pasu sian tuhatai di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tu toddi munabi. Salam sehat, selamat Paskah ma di hamu saluna.